As we dey talk now, the liquid metal itself, Bahosa, Idaboski, we dey hear say e don borrow leg join leg o. In with the chief of staff wey dey follow Abia State governor. My people, before I go dey give una the gist, make I first hail una, my correct people. Hello, my correct, correct people. You're welcome back again to my channel. Yes, I'm back again with another video. I beg, if today na your first time when you dey come across this my channel and you never subscribe, I beg, don't forget to hit that notification bell and the subscription button so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people. So now about this viral video wey e dey go around for some days now about Idaboski himself. Una know say for him matter now, he no dey carry last at all at all. So from some few days now, we come dey see this video, the thing come dey go around for social media. They come talk say he now come go land for the office of the governor of Abia State. So the chief of staff wey dey follow the governor now, he come dey spray am cash, raw one o, my people. If you see the way he dey spray am, I dey drop the video for una, una go dey see am by una sef. And e come be like say naira sef, the thing no get value again. E come be like say tomorrow no dey at all at all again. This one no be the first time wey this Bahosa dey do this kind run so. This thing dey happen every time. But this particular one wey e come do now, e come be say na governor office. So the thing come make many people dey talk. They come dey talk say na which kind level be this one wey this man dey operate. E go operate am for inside church. E go operate am for where dem dey put person for ground. E go operate am for outside. Then e come still dey operate am for inside governor office. This money sef, wey this chief of staff sef, wey e dey spray this man so, wey dem dey call Idaboski, no be our money be this money wey e dey spray this man? Abi this one no be the same money wey be say dem talk say e no dey? This one no be the same money wey dem talk say dem no fit pay the workers? This one no be the same money wey dem talk say dem no fit repair the road? Wey be say if machine sef e wan pass, e go first enter inside hole before e go come out for the other side? Abi na im own personal money be this? This one na money wey suppose to be for the public, to be for the masses, to care for them, to care for the things wey be say, take care of the things wey be say dem need. That is their basic necessity. This one no be the money, no be this man, no be him dey spray for Idaboski head so? Hey, hey, na the news come spread o. So e come be like say the governor himself, he come see the video. Na he come talk say this kind matter no be ordinary hand go take carry am o. We no go use back of hand carry this kind matter, eh. Before you know it, my people, this chief of staff wey una dey see so, he come suspend am. Yes, as he come suspend am, na many people come dey talk say yes, he do am well. But as he suspend am, he no tell us when he go start o. Na till further notice, we no know whether he go come back, whether he no go come back. But me myself, personally, my people, I dey feel say all those one na story. Yes, maybe na story because they just dey do all this one. E be like say they're shocking the man. Later, later, the man go still show. Yes, all those one na story. Because na wetin people go talk after the matter don die down, the man go resurface again. All this one na story because you wey be say you dey do chief of staff, dey follow governor himself, you suppose know the rules before you dey do that kind thing for public, and you come even dey video am. So for this chief of staff to dey do this kind thing and e come dey video am, dey put am for public, that means say to dey do this kind thing, e no dey against their constitution. My people, I no know whether una dey grab, I no know whether una dey collect wetin I dey talk, I dey make sense, eh? So the man wey e do am, this chief of staff, himself don know say this thing no dey against their law, na im make am dey do am. So for the governor to come and talk say he don shocking the man, say he don tell the man make he step down for some time, later, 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 they go come see whether the man fit come back. I believe say all of them na story. Yes, na the way wey I dey think am so, na so I take dey talk am. If you dey watch my video now, una go know say the way wey I dey feel am, na so I take dey talk am. I no dey say this one, I no dey wan bend am say this one na, oh, make this one belle for sweet, make this one belle no sweet. Na as e be, na so I take dey talk am. The Nigeria, na all of us, na the Nigeria, na e belong to. Yes. So come to the Western world for here where we dey, because obodo Naija, obodo oyibo wey we dey for here, big difference dey. Because you see, most of all these politicians, all of them dey come obodo oyibo for here, come dey copy all the things wey dey happen for here, and na the things wey be say e go favour them, na dem dey come copy for here. But the good things wey e dey for here, dem no dey come copy am. Because this kind thing wey e happen so, wey e come be say this chief of staff, e come dey rain naira on top of this Idaboski head like say tomorrow no dey. E no fit happen for here. Yes, dem sef sef, dem know say e no happen for here. Dem dey come here now. E no happen. The person sef no go even think am sef, talk less to say e wan do am. If I talk say e even think am say e come do am sef, e know say e life, dem don put comma, say na bye bye. E go say bye bye to all e family, e go kiss them. E know say e no go come out for inside kirikiri again. So my people, una know things wey e dey happen for that country. If you watch am, most of these politicians and all these top top pastors, you know say some people, when you don mention pastor name, hey, hey, they no wan hear at all at all. They no wan make you take mouth touch them at all at all. In short, as you dey call that pastor name sef, most of them, they don pronounce you, they don put judgment for your body. Dem no want make anybody talk am the way wey e be at all, yet dem go dey complain. When you don select all these pastors, most of them, than them with these politicians, na dem dey waka hand in hand. Yes, that country get as e be. That country get K-leg. Na the politicians and the pastors hand, na all of them dey, yes. My people, the truth no talk say make dem no talk am. I no talk say all of them are the same o. Most of all these, that is, all these celebrity pastors wey dey for Nigeria, most of them, and the politician hand, na that obodo Nigeria, na their hand na e dey. Yes, quote me anywhere. Na their hand na e dey. So this Indaboski una dey see so, this liquid metal, Bahosa, the lion himself, Odogwu, na so e people, na so e lion club, abi e lion members, na so dem take dey hail am, my people. This man, you never see some service wey e dey perform for a church, eh? You go crack your ribs, you go laugh, eh? You go laugh, sotey you go laugh. All the bones wey dey your ribs, all of them go crack, eh? Una go see where this man dey display. E dey get some kind steps wey e dey give, eh? Those steps, my people, I no lie una, eh? Dem say anything, no matter as anything be for person body, you must still get wetin you like, eh? Those steps wey the man dey, I dey dig the man style. I say, which kind pastor be this? But some day when e be say e dey do, e go say maybe whether na deliver, e dey deliver people. My people, if you watch some of the video, e go make your day. So my people, make we come back to the gist. So this Bahosa, this Indaboski Odumeje himself, the way he dey spray the money, e be like say money, that is naira, no get value again. So this him particular friend wey dey follow am up and down to wey dem dey call Zubby Michael, most of us know say dem be five and six. E never too tey now we come dey hear say e be like say dem no just dey waka hand in hand like that again, because say people dey talk say the Zubby Michael himself say na the Odumeje, na him hand, na him go collect power. Say na since when Zubby Michael know this Odumeje, na him Zubby Michael come dey reign. And the way the Zubby Michael sef dey throw the naira, e still be like say the naira say e no get value again, e no dey, tomorrow no dey again. So people come dey say na there him collect power. So e come be like say the thing vex am. Na him come come out come talk say if na the way wey be say I dey follow this lion himself, that is the liquid metal, na him make una come dey connect me, dey talk say na him give me power, na him make him come dey get all this kind raw cash for hand now. Him go suffer dey waka, e come be like say e draw himself for am small. No be say dem dey quarrel the way many people dey assume, dem no dey quarrel. E come be like say e give am space small. Because if you say make you look am, why people talk like that? The time when this Zubby come, that is when Zubby started dey act. Nobody dey hear of am like that. No be say nobody know am, na good actor. As for that, na very good actor. But the way they dey spray money, dem no dey see am like that again. So now when dem come dey see this Indaboski, the liquid metal, the way wey dem take dey spray money together, that people come dey talk say na there e go collect power. So na there the whole show, na so the whole things e take come. So if you look the whole things, the way wey the things be now, my people, as I dey talk am just now, the politicians, the pastors, all of them, they connect in one way or the other. Na their hand, na that obodo Naija dey. Can you imagine a state wey be say dem say common to pay worker? That is no be money wey be say you wan dash them, but this one na money wey be say dem work for. Money wey dem work for their own sweat. When e go reach time to come pay them, the thing go come be like say na chewing gum. You know, una no fit pay them. Na dey talk say money no dey. The road wey e dey, that one na write off. If una see some video sef wey e be say the road, especially when e be say rain fall, the potopoto sef e go baff the motor. If you enter the motor, potopoto go baff am. Before you comot, you no go know the motor again. If na white motor, na you take enter. If you come out, the motor go turn to pure brown. Una no get that money, but you dey for there, dey spray money for person wey be say Odumeje no get wetin dey take money dey do now. If you watch his service wey e dey do for his church, you know, see am say e no get wetin dey take money dey do. E be like say, I no know whether he get him own printing machine wey take dey print him money, my people. Na the same person na you dey spray money for. When be say people wey be say when dem dey in need of the money, no be say dem need the money like that sef, say na by force. Money wey be say dem work, una no fit pay dem money wey dem work for their own sweat, my people. Abeg, I wan make una look this matter, because the whole things, the something, e come dey tire me, because this Nigeria, if e be say the thing go better, me I no just dey call only Nigeria, make e no be like say na only Nigeria e dey happen, but na the one wey I dey see, because my country where I dey see am, na that one na I dey talk, na I know, because compared to obodo oyibo when we dey for here, big difference dey. And most other countries, that is most other African countries, all of them, they get things in common. All of them, most of them, they be the same. I no dey too see their own, but we know say the whole story, all na the same story. So my people, na here I will hang my matter today. I wan make una sef still look into this matter. Say whether this kind thing right, When e be say this chief of staff, e dey spray money for person head, when e be say e no really need am. People wey be say dem work for the money, dem need the money, you pack dem put for one corner. Now, the governor of that Abia State now, e don suspend am. Dem talk say e don stay house for the meantime. We no know whether e go come back, e no go come back again. But my people, as I tell una before, I talk say all this one be like say na notice me. Maybe na because people go talk, or the thing wey people dey talk, na im make dem come suspend am. Because if that same man wey be chief of staff know say this thing dey against their law before, e dey against their constitution, e no go do am before. So I dey feel say all of them na just notice me, all of them na story. I no know how una think am, or maybe I dey get am wrong. But na the thing wey I feel na I talk so. Everybody get right to hail out their opinion. So I beg my people, I wan make una sef still talk una how una see am, wetin una think for this matter. Just drop your own comment at the comment section. My people, I go hang my matter and my tori for here o. I hope to see una for my next video wey no go too tey from now. I beg, if you be say you be new person for this my channel and you like my video, no forget to subscribe and just hit that notification bell so that anytime when ogbonge gist dey like this, I go drop am, you no go fit dey miss am. Yes, those of una wey be my returning subscriber, God go bless una. I dey appreciate una every day. I thank una so much. I go see una for my next video wey no go too tey from now. Have a blessed day. Bye bye.